kipi 1000 atangka longdundelang pusi Asot Terang pen Daihori Rongpi arong arat atum kaningri. Karlitang Dorsing Ronghang aphan kapangthirji aphan CEM Tuliram Ronghang 50,000 akerap kipidun. Hamren Hithi barim pen PKBA Mission alum Pharkong Thepi adak tovar kaselam pasai oi adim KSA kahumri dam. MS Phangcho Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Phangcho Stationery at Rongkhelan, Diphu Manja Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Diphu, Karbi Anglong, where you'll get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder, table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Card kave atum aphan sorkar pen tangka 1000 kerap kapajir along non anta longdundelang pusi Deopani constituency kaparlo Bornirja pen Daihori Rongpi arong arat atum kaningri. Covid-19 pen ajok detpi kangkirklak apor ahut ration card kave atum aphan tangka 1000 isi kerap pajirponbomlo. Bonta Deopani MAC constituency angkang Bornirja ahavar Asot Terang pen Daihori Rongpi arong asor atum pini arni anta bangso tangka chodengdun longle pinlang pusi kaningri alamthe chepaklang rinti. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen ration card kave atum aphan constituency tin along tangka lakh kep panongsi bang 1000 atum aphan 1000 isi atangka pajirponbomlo. Sitame detpi kangkirklak pini an ni 53 plengdet aphi ta kelongdundedet abangke ningduk memelo puta alanglitum ningduk alamthe chepaklang. Non neli kedo ke 24 nong Deopani homosti, Bornirja dak Asot Terang arong. Ladak alam keklang lapu henlo, neli nangkahumri pen dok dak rong asar do lapen nimarli atum do, dak korte atum do. Alanglitum alam kelong lahenlo. Je Karbi Anglong Autonomous Council pen jitu CEM pen homosti isi aphan lakh kep kep atangka panongsi inut aphan 1000 isi pu, bang 1000 monit aphan piji pu labangso atangka kipiji pu alam pini an ke lockdown ta ni 53 an plengtanglo, sitame alanglitum abang longlelang pusi nelitum alam longpon. Keduk kelak arat atum bangso tangka longdun-et nangji pusi halapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen constituency tin thekre muchot atum aphan pinkhatlo. Bonta keron kebakdam atum tong kapale tong thekthedetlo ne, mate keplak keplek tong kedokoklo ne. Bonta atangka abangke non anta longle binlo. Lasi rong asor kesung thekthek apor ahut laso atangka majok arideng alongle do pusitame prapjin pen kaparonji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan rong asar Riso Terang pen rong arat atum kachiningri padoponthu. Ladak council pen keron 1000 isi keron pubom, keduk kelak atum aphan keron pubom atangka apot ladak nelitum Deihori Rongpi arong along ke kipi kepilo seta inut banghini aphan pichot lasi. Laso tangka kesung ke majok ta sung angselo pusi, kopi pusi la ration card kave atum aphan an piji pu atangka apot pachethangtedet ma lasi nelitum kachini kangtunglo. Lapen de laso tangka ke jongsi majok arideng longle do seta ako prapjin pen ketron pachethang aphansi chiningrilo. Terang arong ke longlelang kerap ke pilo pu karjudun longbomlo seta dak arlok abangke nanglililang lapen la card kave atum aphan sitame 1000 akerap pu apot ta pipe theklonglelang lapen karjudun long ateng ke don don ni lapusonsi piponchot pusi. News report Anand Terang, Bokajan, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Hamren rongsopi angkang asontin asai amo kedeng ta aron pachoklim pen keklem kave aputhak KSA pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan pachinisi Hamren along kopi apotsi contractor atum sai keklem along Karbi Anglong Autonomous Council atum ase angtong chibidun haivangvedetlo pusi karju. Hamren Hithi Barim Rongbong Ronghang pathu aklam pen PKBA mission along Pharkong Thepi an kilometer 3 ra tokbor nerkep throksi highway ajak kahelo NABARD pen RIDF Roman number 22 a scheme dengponsi tar pangthek along ketok ateng pulote kedamtang 2017 aningkan Matijong achiklo niphai 4 arni pen chengponlo. Labangso asai kapalangponji aphan Hamren PWD Roads aphansi arpu pekponlo. Bonta contractor abang sai kachelangdun kave lapen Hamren PWD Roads ahin penta ko-an ma kelangdun nangji ateng kelangdun kavedet ajok tovar kaselam kanglemdet kali, kasai oi thupik ajok Hamren arat atum ning phodundedetlo. Laso tovar aphuthak ke neli ahin pen kipu abang ke, atovar abang kaselam abang ke la, nelitum la theklong pronglo la, hala alkatra abang pajumchet na la. Athe pajumji pote la non ke barla apor arve ta angkor penaklo, laso ahut abang laso along lor alkatra jumje pulo tangte ephoi kejang masi lake oi thaipo. Lasi ilitum kadokave ta ilitum atovar abraplo, lasi kadokave ta kelangdunji ilitum arpulo. Si alanglitum aphanta contractor aphanta chinilo je klem pame aphan neli ahin penta chini. Laso ajoine Aru niphai KSA Hamren aropi atum adim aklong an kelang chari padodam. Kelang charidam ahut KSA Hamren aro pangrum chunbang Prosonto Ingti sitame chetongdunsi contractor klembangphu atum ajat asai keklem sita ahokpet asai keklem kavedet ajok tovar keme avedetlo pusi arbokpon. যাৰ পৰা তিনিআলিৰ পৰা বনোৱা আছে যে, তাতে আকৌ ৰিপেয়াৰিং কৰিব নেকি? আমাৰ তাতো লাগে আছে। নাই, তাত বনাব নেকি? কচোন, তাৰ পৰা ৰিপেয়াৰিং কৰিব নেকি? নাই। আৰু এইটো বগা হোৱাটো পাথৰ ভিজা বুলি ক'ব নালাগে। আমি বহুত বাৰ দেখা পালো। যোৱাকালি আমি ৰুমফু, কিবা মুখৈৰাম গৈ আহিলো। সেইদিনাখন আমি উপিলাংচত বাইদেউ গৈ আহিলো। নতুন মানুহ নতুন যে আহিছে। এইটো ভিজি Contractor atum tovar asai keklem along aning hang aling sand gravel mate harlong sangti kephurpon anta kalilang, tovar kaselam anta kasai oi aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Tuliram Ronghang pen sodak akangsai pivek nangji pusi kehang padopon pado. West Karbi Anglong kam keklem ladak Socheng constituency along sitame ke-ongdung kam keklem along ladak dak masi tovar along masi sand gravel tame hutponbom, dak masi pibomlo. Arlong sitame akethuthu akememe sitame without any testing si alangtum use bomlo. Lahai kelangdun chari chok ta ave. Forest atum sitame lahai ingthongvi asonsi theklong. Bonsitame la-an akejoi avarsai, lapen anpar ko-ansi akejoi avarsai kepinanglang ma? La-an sitame tovar abang nohok ta kemesen kabonai thekpon longledet. Lake kopi apotlo? Lasi Karbi Lo Charli Asong pen puthot choningri thulo, authority atum lahai lang charidun nangji. Lapen abangke lapuson kachoklem longledet aphan alanglitum sodak pen lang charidun nang lapen ingsai pon nang pusi nelitum choningri. News report, Daniel Inghi Hamren, Karbi Anglong Live. Kesung parpik apor ahut kacherap cheto kipidun thek apot karlitang Dorsing Ronghang apo Khoya Ronghang ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kurvangthu lapen kachoro pajir. Corona avur pirthe katihur nodesek, Bharat adetpi kangkirklak ahut Assam pen angtan lo kacharlidam lapen kachongdadam atum penang an kesung phonanglong. Komane atum ke ahem arit kachingtung, komane atum ke api apo, jirpi jirpo lapen adon arap atum aphan kachingtung atum ta bangso kangkirklak pen ajok chechak nangprongsi mandetlo. Ke-ongdung atum ke corona keso kangdangbom ajok detpi kangkir kangpuji angring ave pu ajok ahem chevang longlelo pu kamatha atum ta dolo. Laso angthek lake Volongkom Aji, Ingnar Aji, Pharkong Abi, Longki Tokbi arong amekar Khoya Ronghang asopo Dorsing Ronghang ta ahem keduk parpik ajok api apo lapen akorte atum aphan kachelang-iji pura Tamil Nadu State ahempi Chennai arongsopi along kedo isi a-company along kachongdadunji aphan damjuilo. Lapuson apor ahut Somindar Rangkangpi along corona akeso nangkeklangrok pen anut anut aphan ke-un lapen apran kedam aphai kebatbom ajok Bharat adetpi sitame bangso akeso kapangdangdedetji aphan pura detpi kangkirklak ahukum pidetlo. Pulang ho. Detpi kangkirklak ajok Dorsing Ronghang ason thakthak Karbi Anglong pen ke-ongdung ariso ejang atum prekjam a-state along chingthangdamloklo. Lapuson apor ahut Dorsing Ronghang abangke ahem chevang longlelo bon pu kamatha kesung ir ajok kedamtang Aru niphai 13 arni ke apran che-endetlo. Kangkir kedobomlang ajok Dorsing Ronghang aphan alangli kachongdadun a-company ahemphu lapen hadak kedo rapet jirpo jirpi atum cherap chetosi me-an pidetlo. Bonta Karbi aron along methang apran kachepi pen chenglok kethi pame kali pulote kapangthir mate kecham pu aron kedokok ajok ahem asor atum ke Dorsing Ronghang akarjong Chongreng Me